Di sebuah sudut sepi di daerah Doplang, Ambarawa, berdiri sebuah batu besar yang dikenal warga sebagai Watu Ngorok. Bentuknya aneh, menyerupai kepala manusia yang tertidur. Tapi yang membuat merinding, setiap malam, dari batu itu terdengar suara dengkuran berat, seperti ada seseorang yang tidur lelap di dalamnya. Konon, puluhan tahun silam, seorang prajurit melarikan diri dari medan perang, bersembunyi di hutan Doplang. Namun, ia dikhianati temannya sendiri. Saat ia terlelap, ia dipukul dari belakang dan tewas di tempat. Tubuhnya tak pernah ditemukan, tapi anehnya, di lokasi itu tiba-tiba muncul batu besar. Warga percaya, batu itu adalah jelmaan tubuh sang prajurit. Malam Jumat Kliwon, suara dengkuran itu terdengar semakin jelas. Orang yang lewat sering mencoba mendekat, namun, kakinya terasa berat, napasnya sesak, dan jalan pulang hilang dari pandangan. Beberapa bahkan tak pernah kembali. Seorang pemuda bernama Sandi pernah menantang arwah batu itu. Dalam mabuknya, ia menendang Watu Ngorok sambil berkata, "Bangunlah kalau kau memang prajurit." Malam itu juga, Sandi menghilang. Yang tersisa hanyalah sandal kirinya, basah oleh embun, tergeletak di samping batu, yang kini terlihat seperti tersenyum. Hingga kini, Watu Ngorok tetap berdiri, menjaga rahasia kelamnya. Jadi, jika kau melewati Doplang di malam hari dan mendengar suara dengkuran di tengah sunyi, jangan pernah mendekat, karena yang tidur di sana bukan lagi manusia,